Connor. Agus is Dara. Agus seo Ár Club, Naomh Muire. Agus na Tráchtálaithe Chluain Meala. Tá gá roinnt scaire againn. Na Tráchtálaithe Chluain Meala don bell. Agus Naomh Muire don amát. Chun club site I deiscear Tipperary. An stop déarnach sula hricinn tú Port Lóra. Seo Aoisghrúpa. Tá gá forcna éimrithe againn. Páirc Láidmhéide agus Páirc Beag. Cúla mé gur féidir leat cluichí a eáil ón ospidéal. Tuairm scalpel. Tá chuig nó méid foca. Scíad le a hall. Come on, Chluain Meala. Come on. Má imór is fearlam ná Michael chun livin imríonn sé am a club. For Michael chun livin all star sa fell. Tá Gavin Ryan an na imór is fearlam mar tá an anam céime atá orm. Sin Ár Club, Naomh Muire. Agus na Tráchtálaithe Chluain Meala.